Kial Brasilo suferas puĉon. La registaro de la Partio de la Laboristoj, PTO, eltiris 20 milionojn da brazilanoj el grava malriĉeco kaj malsato. La minimuma salajro supreniris de 86 al 305 dolaroj. La meza kaj la alta klasoj ne fariĝis pli malriĉaj, sed ili sentas multan malamon al la novaj uzantoj de flughavenoj kaj aĉetcentroj. Kaj ankaŭ ili ne plu povas dungi laboristojn pagante malsato salajrojn. La batalo kontraŭ la korupteco kaj la impostevitado ĝenis multajn homojn. En la antaŭa registaro okazis nur 48 agadoj de la federacia polico kontraŭ la korupteco. En la nuna registaro jam estas 1273. La ĵusa malkovro de grandegaj rezervoj de nafto con ekskluziva esplorrajto por Petrobras vekis la eksterlandan avidecon. La partopreno en BRICS liberigis la landon de la malnova regado fare de eksterlandaj imperiismaj potencoj. Ĉiuj amaskomunikiloj en Brazilo estas en la mano de 6 riĉegaj familioj, kiuj unuiĝis kun la malnovaj sinjoroj de la lando por malkonstrui la ekonomion, vetante je la tezo: ju pli malbone, des pli bone, kaj per tiu malfortigi la registaron. La amaskomunikiloj mensogas, inventas kaj faras ĉion por krei malamon kontraŭ la Partio de la Laboristoj per la sama maniero kiu la nazioj uzis la propagandon por krei malamon al la judoj. La plej koruptaj politikistoj kaj entreprenistoj convocas la popolon por manifestacioj kontraŭ la korupteco kaj por faligi la registaron. Juĝistoj praktikas partiecan politikon, ignoras gravajn krimojn de siaj aliancanoj kaj arestas unue por poste kondamni politikistojn de la Partio de la Laboristoj. La prezidantino Dilma ne estis akuzita pro iu ajn krimo. Koruptaj politikistoj, kiuj jam estis akuzitaj en krimprocesoj, deziras faligi la prezidantinon kaj poste nuligi la denuncojn kontraŭ si mem.